Pan oedd Iesu'n agosau at Jericho, dyma ddyn dall oedd yn cerdota ar ochr y ffordd yn clywed sŵn tyrfa o bobl yn pasio heibio. A dyma fe'n gofyn, be sy'n digwydd? Iesu o Nazareth sy'n pasio heibio, meddai rhywun wrtho. Felly dyma'r dyn dall yn gweiddi'n uchel, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Cai dy geg, medda'r bobl oedd ar flaen y dyrfa. Ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwch fyth, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Dyma Iesu'n stopio ac yn dweud wrthyn nhw am ddod â'r dyn ato. Pan ddaeth ato, gofynnodd i'r dyn, beth gai i'w wneud i ti? Arglwydd, meddai, dwi eisiau gallu gweld. Yna, dywedodd Iesu wrtho, iawn, cei di weld, am I ti gredu, rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn, roedd y dyn yn gweld, a dilynodd Iesu gan foli Duw, ac roedd pawb a welodd be ddigwyddodd yn moli Duw hefyd. Aeth Iesu yn ei flaen I mewn I Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Sacheus yn byw yno. Iddew oedd yn arolygwr yn adran casglu trethu Rhufain. Roedd yn ddyn hynod gyfoethog. Roedd arno eisiau gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr, ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sycamorwydden oedd I lawr y ffordd lle roedd Iesu'n mynd, mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goeden, edrychodd I fyny a dweud wrtho, Sacheus, tyr di lawr, mae'n rhaid I mi ddod I dy di heddiw. Dringodd Sacheus I lawr ar unwaith a rhoi croeso brwd I Iesu i'w di. Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno am mwmblan. Mae wedi mynd I aros I di pechadur, dyn ofnadwy. Ond dyma Sacheus yn dweud wrth Iesu, arglwydd, dwi'n mynd I roi hanner popeth sy gen I i'r rhai sy'n dlawd, ac os ydw I wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu nag y dylwn I, tala I 4 gwaith cymaint â hynny yn ôl iddyn nhw. Meddai Iesu, mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab I Abram. Dwi, mab y dyn, wedi dod I chwilio am y rhai sydd ar goll i'w hachub nhw.